Hello mga Beshwaps! Siya ka ni Mark Lakbay at tatangal daw pagtutungtungan tayo ti Kalding. Dito ay Fun Lifestyle! Ti Kalding ti may sanga dingwan, nga kay kayat ti Ilocano. Ti Kalding ket mayat nga kitaan, abayan, ken kanen. Ada kalding nga nasingpet, ada met ti agmauyong nga kalding, ken ada met ti arsab nga kalding. No ada met ti pasken, kay kayat da nga lutuan nga 5 kutsar, pinapaitan, kaldereta, ken inalsuman. Mayat nga alalagaan ti Kalding. Mangmanganda lang ti ruot, ken tumakida nga kasla bulintik, wenno pearl ti milk tea. Adumot ti tattao nga agruprupa Kalding. Kita nyo ne, dagita gagayam yun eh. As nakaruprupa na dagita Kalding nga dayta ni diba? Ada na po daw, ada ti basit na ti po daw na, damo ti nangisit. Sino nga taday ito nga nangisit nga Kalding? Hi! Kalding, Kalding, Kalding. Kalding everywhere. Kalding here, Kalding there. Tatangal daw, kaya tayo maamuan nung anya ka diti na duma-duma nga unit ti Kalding. Kat damagan tagarod dahi may isa nga expert ni Doc Timeless Yang. Mother! Yes, anak! Ano yun? Kaya ka diti na duma-duma nga unit ti Kalding, kaya kumaamuan ang mong badagay. Naduma-duma nga unit ti Kalding. Bro! Ay, nalakalaan dayta anak. Kasaan no ti unit ti Kalding garod no virgin? No unit ti Kalding no virgin? Kasjay! Kasaan no ti unit ti Kalding no na virginize? Kasaan no ti unit ti Kalding no makaan-anak? Kasaan no ngayon no nabsog? No mabisig? Kasaan no ti unit ti Kalding no agsasain na? Kasaan no ti unit ti Kalding no naaltutan? Kasaan no ti unit ti Kalding no agoy uyak? Kasaan no ti unit ti Kalding no agurgurigor? Kasaan no ngayon na COVID and mother? Kasjay! Kasaan no ti unit ti Kalding no makaininom? Kasaan no ti unit ti Kalding no masususo? Kasaan no ti unit ti Kalding no nakigton? Kasaan no ti unit ti Kalding no natinlag ni abot? Kasjay, anak! Kasaan no ti unit ti Kalding no mabagbagkal? Kasjay, anak! Kasaan no ti unit ti Kalding no pilpilitin datakalan? Kasjay, anak! Kasaan no ti unit ti Kalding no agkap-kapsot? Kasla mo marirate na ito, mother? Kasi ang kap-kapsot gano'n, di ba? Kasaan no ti unit ti Kalding no agbubugsot? Siya, di ba? Kasaan no ti unit ti Kalding no agsangsangit?
Kasa no ti uni nati Calding no. Mabumbutan. Kasjay. Kasa no ngayon ti uni na no taktakawin data. Pauraga da. Kasi tadi na karon kay tagpatakaw. Pwede raga na, di ba? Saan no ngayon, ti uni na nung urmururan dan, tarami din dan nga pinapaitan. Best actress ka lang tamo, mother. Of course. Nagitati na duma-duma nga uni ti Calding. Thank you so much, Doc Timeless Yari, for that wonderful and very entertaining performance sa inyo. Up next, yung mga iba't ibang huni ng mga ibon, mga kalapati, mga manok, pati mga baka. Gagawin natin yan. Exclusive lang po dito sa aking YouTube channel, ang Doc Timeless Yari, at of course, sa aking YouTube channel din na Mark Lakbay. see you more! Bye-bye!